Hastiago juta juta thengkreng bodolok bonding tongo tini sangrong salobo IPF tini bokhaktui kaiba sanmungno tui tiprasa tongthai noisibrui jorani bagui kholobui rejakmani baksa themrang borok baksa chaya borok bonno derainani bagui phalnok rok khulogui rio abo haino nukjaka champa habor PS bai khobjak Ashram-bari Korangishora Kami Amchaini 7 nong ward ni Bijoy Ghosh phalnok khulogui tongmani ni sikla bodolok nugui phalnok kholobdi hinibo kholoblia ni bagui Bijoy Ghosh ni phalnok rok subai rejakha jakmono tui Bijoy Ghosh saka IPF tirok ani phalnok tei nok subai rikha hini sawi khana rikha আমি দুপুর টাইমে 3টা সাড়ে 3টার সময় আমার বাচ্চা নিয়ে এখানে খেলতেছি বাইন্দার মধ্যে হঠাৎ করে আইপিএফটি একটা রেলে গিয়া বাড়িতে ঢুকে আমার বাড়িতে আক্রমণ করে সব কিছু বাইঙ্গা টেঙ্গা একবারে তছনছ করে দিয়েছে এমনকি আমার বউ বাচ্চা সহ আমরা দূরে পিটনের চেষ্টা করছে তারপর পুরা টিন টুন বাইঙ্গা অবস্থা রাখছে না বাড়ির tini bukhaktui kaiba sanmungno tui noisibrini bagui erisi kholobui rijakmani no bonmaniani bagui subai rejakha hinui salai tonglai khe tabuk tongko song tongnai rukuro.